United we stand from Israel. Tunia hi namlhate koma kipana sangtah kahin phong uve. Amaho in hiche hi eihin bolpeh jeh uvin, tuni in amaho jal in inu Rachel lhan a kaga tao thei uvin, galjo ichan theina ding uvin. Eiho hi ahile Pathen a kingamte ihiuvin. Israel a hin nupi 240 tobang hi niseh in taona kamanpeh uvin, Sam kasim uvin, hiche chungchon chun tuni hin kakisuh-ong uvin, inu Rachel lhan a nangho gal ijo theina ding uvin kahin taopeh uve. Amen. Nangho jong kitoh tah in unity ana hi jing uvin lang, kitohna hi chamna alhut in, galjona jong ichan tei diu ahi. Ikitoh lou uva ahile vang chu iman thai teitei diu ahi. Hijeh chun inlanga sopi u le naote ho, gal ijo theina diu chu amasapen a Pathen ihet diu, Pathen a ikingah diu. I Pathen uvin gal eisatpeh uva ahile, eiho hi jalenna ihin mu tei diu ahi. Amen. Kakipah uve from Israel. Amen. Thank you.